Pini nelitum adak Phuloni constituency APHLC Joint Extended kepadopon alamthe lapu helo, je nelitum Assistant Secretary ta nelitum aban atum ta do, sitame alangtum ta kam jam, alangtum ta nangna besto akam do apotsi nelitum pini akaprek ako sir Dhansing Teron aphansi nelitum ingvai thulo. La alangli helo jo, lasi alangli ako pen ta alangli kam klem kadokave tame mesen, lapen alangli ASDC ahut pen tame alangli General Secretary si dolo suta, non puta alangli hem sitame ala register mokha ta dopiklang, lahai non le puta alangli non lapu nelitum APHLC along pen kam nangklem dun tame pik, lasi alangliphansi nelitum ahin pen ingvai ponlo, nelitum CC ahin pen, lasi alangliphan pini pen ke alangliphan bak ponlo, lapen alangli ta chechak ponlo, ansi nelitum APHLC aphan pangtangji aphan alangli ta kam klem pon pu pusi chechaklo, lasi nelitum ning aronglo, lapen hala bangkethom General Secretary la alangli helo jo, iklo, lapen ako dolang banghini atum tame atum ke aban pulo sitame alangtum ta masapso pini bang nangtong none detlo. Lasi nelitum abangke monit abangke mathathe, lasi la non General Secretary arpu tame alang, Assistant General Secretary arpu ta alang detlo. Lapen non alom kat kedamtang alam puta ithan nangkokji, neliphan penang an amonit atum neliphan question nang-raise do. Rita Kramsapi lapen Kong Rongpi pu alam kosonlo. Nanglitum pen katri kopi pulo. Nai neli than ta than o-elang he, seta neli pulo, lahai alam abangke mo apor kaprek do-i, mo apor kaprek le chethan nang pusi neli pudun. Lasi pini laso alam tame neli thanmon chompo asapso. Lasi Kong Rongpi pu amonit aphan ke pirthe adang ta chini. Kong Rongpi pulo tangte nangli hem, ba neli hem osomar pania do. Pulo tangte kechiru, kepania. Jo ekdom teke do puta pherere, bongkrui do puta pherere, ingnar vang puta pherere. Seta phangdong vang de puta pherere, kong kong vang de pute dukpiji. Lasi laso osomar atum apei along tame, apo along tame tong hepo ang-i kar-ong angsam vanglapsi amek jangrap kap phere. Laso alam lo pulo tangte kong kong pulo tangte phangdong mena. Lake osomar kenepon, osomar chejordam, monit kenepon, monit kechejordam, lason amonit. Lasi kong kong pu amonit ke lake pirthe adang ta chini. Ohomia atum pulo hupa dhora pu. English atum pu ka ma kidnapper pu lake. Lake men kidnapper pu. Lasi lason amonit atumsi pini ta alangli tame lason thaksi monit kechejordamlo. Lasi alangli abangke pudamlo pulo tangte lake Iskariotia a-Judas pusi pu. Judas Iskariot pu ta pulo. Alangli ke amethang ahemphu aphan kechejor abanglo. Chejordetsi rup atangka 30 pensi alangli chejordet. Aphi abang aning cherengnolo, chiru charnaplo, ne ne hemphu aphan chejordetlo koson molo. Laso poisa ne chivoidam phit pu pu. Chivoidam ta bang ha atum ke dengledetlo. Nangkam apharman si netum nangkipi ke lake. Apotsi nangkam apharman apot nangchi chinoi rengji rengoi. Anta netum nangpi-etlo, netum nang-anundetlo. Pu amat alangli abudi jut ong masing ke aphi abangke inghan apuli kethip Kumar pu alonglisi imu endetlo. Amatsi alangli laso hutru arideng hodaidet aphi abangke alangli amethang aning chindu amatsi thengpi arong along jam rem. Aphi apok hang dakdak. Anke halaphan kipu latum hang ipu kopilo ma, labangke thengpi arong along kejang rem atum ke ahirjuno abang pusi pu. Lasi ahirjuno alang ta labangso alongle, vi alongle pusi pulo, Kumar alongle namlo, laso vi alongle alongsi alang ta dampo. Arnisi ke. Lapen Rita abang lake kadokave ta chinilo ke lake. Rita Kramsapi abang lake Rita long longlelo pu. Komat ne inut amonit ta ningje lake. Lake nangjoine penlo, Serang Saikangbo. Rita longlelo habab German ajo pu ke. Longlelo la lake. Athema labang alangliphan le pudamlo pulo tangte alangli ke aphrang dak APHLC along nangpangtangdun nai aosopi hailo. Kethan ne abangke son keklemri, BJP atum ke heno, BJP atum ke lason murder amonit, BJP atum ke corruption amonit pu. Lasi hastro along kipu do, je chonghuri pu ta lasi keningje, namek langnori pu ta lasi keningje, lapen ke bang aphan chongthuri pu ta lasi keningje. Anta alangli jongsi monit apran endet pu tangte lake kopilo pu tang lake aron kangdi abang pusi pu. Lake transgressor of the law. English pen ke. Assamese pen abangke, labangke bidhan longkhonkari pusi pu. Lasi lason amonit atumsi non abangke BJP NGO along lutla. Anke latum abangke lasi, nelitum abangke kaita chethanverlo, Karbi atum ke pulo Sukur asu pu ta do, lapen ke Paduri pu ta do. Sukur asu pu atum abang lake Christian binong lo. Seta la Paduri pu atum abang lake hula si karkli ahut he, peng Hemphu karkli ahut ba pine Buichom karkli ahut ta hanbe ke-en ta do, than karkli ahut ta bukak ke-en pine ta do, lake aput kodun atum. Halatum abangsi aduri pusi pulo. Lasi halatum ke non ke halatum a-Christian lo, non ta pudam-etlo ta sob Christian atum si laso NGO along ke dodun-etlo, BJP NGO along ke. Anke atum ke aduri kodun atum lo. Hala bi aphan tame pu arusit kokpo pu odun lingpo, hala kurusar abang ke heri lo. Lason atum ke lake, lason atum abang ke lake paduri pu atum abang lo. Ta la sukur asu pu atum abang lake original Christian atum lo lake. Ta non ta halatum abang ke lake dui nombor Christian atum lo lake. Lapen isi neli pudam la, keningje dam dopik seta neli la-an pading dam o-e. Isi alam abang ke lalo kepudam nangji abang ke, alangli atum jongsi la non ason ahemprek hang, atumi tumi di ason ahemprek hang ke, atumi ason hemprek hang apharman pensi anuttin aphansi 400 400 kepi keronsi kepadun pu ke lake therak me alam. Hemprek hang pule alangtum BJP awing binong le, anke national atum amethang ruling atum si jongsi hemprek hang pu lake therak me alam lo mati. Netum ke chesong bompo, netum APHLC atum ke chesong bompo. Nangtum national pu atum ke BJP punoi, Congress punoi, nangtum national atum pu netum aphan hemprek nangpinai ba netum public kedemand kopima nangpinai atum ke. Nangtum nangpadidar dun dalo, netum chesongpo. Netum meeting ta dopo, rally ta dopo, ekdom pirthe kopi pi akam ta netum chesongpo. Seta nangtum pi pusi la BJP atum pi pusi nangtum nangpadidar dun thilo. Chudak foundation day ahut arong arong tangka keron. Ok an kepachu, hor kepajun. Dak foundation along abang ke monit nangpadun dundedetji aphan. Tangte alangtum helo ma, lason helo ma, alangtum dak det khei lapen longji kachinghon atum lo ma. Lasi don atum, itum non phongphong a-election abang non phong bangphu kili ahut abang ke ilitum APHLC aphansi ingvai nangji, lapen APHLC aphansi vote pisi pahai vek nangji. Athema non laso government, laso BJP atum si ako haithulang pulo tangte lake Karbi Anglong asarpimar atum ke, nimarli atum ke neli nangpu parlam kali, nanglitum nangdukduk piji. Non ta lason thaksi lun payan.